Teman-teman yang lagi, maaf, nih ada resep baru nih kalau mau pakai. Lagi lendir banyak di tenggorokan, suaranya nggak bagus, misalkan gitu kan, perlu untuk mungkin ngisi pengajian, bukan nyanyi ya, ngisi pengajian. Ya. Nah, ini bisa dipakai nih, kapulaga sama bunga lawang. Nah, kapulaga sama bunga lawang nanti cemplungin aja ke air panas, ya, kasih sedikit pandan biar wangi. Itu bisa buat buang lendir di tenggorokan. Itu. Masya Allah.